Malɛ, malɛ. Salam bi yɔl. Istishira gul nyina. De tinish malit lama stala la sila falla kunya. Da yɛn share, baraka min in tɔrɔ la. Bɛ zi gudɛ lay. Asabin la maska masala falla kunya. Wä jogi lo la video wä toy tana garo nagar. Tinish asabin la maska masala falla kunya bar. Mindino asabin maska masala falla kunya bar mikna mindino. Yani, yɛ UNHCR driver, yɛ wici dirjit driver, umudi juni number, so yɛ na kwala. Bes gwa denya chino. Like, ulum so mi udina, yɛ fikir so ndona manim ya kwal, Gambela nabar, Gambela lichin dona manim ya kwal. Yani bɛ ber ber sabo ilai bɛ tafetaro chigir. So yo UNHCR yede yale. Mangelai bɛ mai tawaka sawach. Ande tagadele itawaka. Yenin malik, yenin gudai manum ya kwal. Gambela uspe mulu, Gambela minor so. So yo ande tagadele, ande mota. Itawaka. Besatu, bɛ ber ber sabo yena barut. Watatach, itawasanu sawach, noroch, ande tayazu, ande tasaru tawakal. Ye manam ya kwal. Mi kan na garar la. Aun gin bɛ sos kan wɛ arat kan bɛ fit. Ku jogi lo live video wato. So yon sunu na umudu julu lijun da gadalut ina garar bɛ live video wato. Liju umudu julu sila sedebe bɛ live video. Yena baro asarar sila takwame lijun di gadela dargwa. U jogi lo live video wato. Kandi liga ta talto. Ante ma tafat tafalliga le way bloy ta ikwan. Yani umudu juni president si sadam nabar. Aun yedne yalla bloy ina garan. Wujis rasu gadayin done ka president ga bɛ gara uno lijun de gadalut. Ina garan. Bɛ ifa wato, bɛ live video wato, ina garan. Yani, mana mi yak nabar. Mana bong tuod ye. Manya goni doy live video mar u jogilu ni winyu doy. Gin chane kaya. Kapir ni laro bɛ jini ni nago. Korono e minim ushet yelelebet nagar silone. Gabtachu mayet chilalachu. Mene mene magi ta waye washa na garela. O jogi lo lijun de gedele be ifata na gro live video. Zi live mi na garo na gar mendeno. O jogi lo yani lijun sila ta gedele. Ye UNHCR shufir sila mote. Buzu noro tasro na ba. Minim ba mai kut nor. Minim ba mai kut na gar lai. የተወሰኑ ወጣቶች፣ የተወሰኑ ትላልቅ ሰዎች፣ የተወሰኑ ሽማግሌዎች ታስሮ ነበር በሞዱ ጁሉ። ሞዱ ጁሉ አውቆ ልጁን ገሎ ከዛ በኋላ ምን አደረገ? ልጁን ኖሮች እንደገደሉ አድርገዋል። ለምን? ከልጁ ጋር ቂም ስለነበረው። አሁን ኡጆጊል ማን ነው? ኡጆጊሎ መጥቶ በ live video ወጥቶ በትክክል ተናግረዋል። ልጁን ራሱን እንደገደሉት ይናገራል። አሁን እናንተ የኡሞዱ ጁኒስ ቤተሰብ የራሳችሁ ልጅ ኑዌር እንዳልገደለ አውቃችኋል። ምንም ጥርጥር እንደሌለው ኡሞዱ ኡጆጊሎ ራሱን ወጥቶ እንደተናገረ ሰምታችኋል። እዚህ ቤተሰብ ካላችሁ ይህን ቪዲዮ ወጥታችሁ፣ ቪዲዮ አለኝ፣ መጠየቅ ትችላላችሁ፣ ሰጣችኋለሁ። የተናገረበትን ቪዲዮ Sun bɛ gi ma tɛy kal bɛ zi America wun ko bɛ gi tɛy kal. Proof sila le malam. Wei mi bɛ li ja cumal cana ne ku kona. Wu jog gilo itanagara nagar. Rasun li jun de gadalut itanagara nagar. Wu jog gilo bɛ gi mas tɛy kut kona. Ndegena an dikane kɔn wetta cun Modu Juni bɛ Nuɛr nde te gɛdɛlɛ a thawru. Bɛ ifa mot a tɛlɛ bacu. Lijun bɛ ifa nde gɛdɛlut i thawakan. Sɛzi bɛ Modu Juni nde te gɛdɛlɛ ne tana gɛrɛ. Lijun bay gɛlut noro. Yan kala ya wara. Yan kala ina gɛrɛm na bar. ስለዚህ ራሳችን መጠየቅ አለብን። ዝም ብለን በውሸት በማይሆን ነገር ሰው ከሚታሰር ነገሩን ተጣርቶ የት እንደመጣ፣ ምንጩን የት እንደመጣ ታውቆ ነው መንግስት እርምጃ መውሰድ የነበረበት። በሰዓቱ ብዙ ኑዌሮች ታስሮ ነበር። ግን ገዳዩ ይታወቃል። ፕሬዚዳንትና ውጆ ጊሎ ግሩፕ ነው የገደሉት። ስለዚህ ውጆ ጊሎ እዚህ አሜሪካ ሆኖ ኡሞድ ጁኒስ ቤተሰብ አለው፣ ዘመዶች አለው። ኡሞድ ውጆ ጊሎ በህግ ይጠየቅ። ያን ቪዲዮ ለጃጅ አቀርቡትና ቪዲዮ ትራንስሌት ይደረግ፣ እሱ በህግ መጠየቅ አለበት። ስለዚህ ይሄን ነው መናገር የምፈልገው። Cä thuɔ̱k, so ba luɔc kɔn mɛth kɛ thok Nuɛri, ɛn mi go̱o̱rä kuɛnä, dɔ̱ŋ tëë na ci liŋ kɛ ni ti kɛn liŋ. Kɛ thok Buny cɛ rɔ̱ŋ kɛ ni diaal. So, kɛ tiam mɛ wal mɛ te Modu Julu kuäärä, kɛnɛ wut cɔal i̱ Thaŋ Kuɛ Juak. Tëëkɛ driver mi ca näk mi gär UNHCR. Dɔ̱ŋ ŋäc yɛn mi te yɛn kä Gambɛl yɛn diaal. Driver mɛ ca näk, nakɛ jɛ kam ber ber sɛp, la jɛn wëë lät. La driver mɔ kɛ tiam mɔnɛ, la kɛnɛ cikɛ gak kɛnɛ kuäär ni Modu Julu. Mi yɛn Modu Julu Nuɛri, mi nak Nuɛri caŋ na jiɛk, thilɛ Gambɛl, thilɛ mal. La wekɛ la video, bɛ lath kɛ mi, bɛ lath kɛ gɔm mi ca la cɛ go̱r guɛc kɛ jɛ. Bɛ kuäär bɛ kueth. Bɛ Modu Julu bɛ kueth. Mi la kuäär kueth mɔ, la kuäär kueth ni ciaŋ. Ci kuäär jɛ te riɛk jɛ ko cɛ luäŋ mi däŋ dɛ kɛp ko thilɛ reason ti gɔw. Mi ca lat kuäär ci kuäär go̱o̱r jɛ bɛ bath. Kä bɛ bath di bɛ bath kɛ ni ti kɔn. Ba kul wä kɛ Nuɛri. Ciɛ nɛk. At the time ci gar mɔ cɛ jiɛn la wek gua lat. Wek kä UNHCR. Ca gar mɔ ca näk dee duɔp. Mi ca näk dee duɔp ca Nuɛri te kä ber ber sɛp kɛn diaal riwdiɛn ca kɛp ca kɛ yiɛn. Mëë cakɛ yɛn cakɛ kɛn näk ɛmɔ. Näk ɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Näk ɛ jɛn kuäär kɛn wä jiök gilɔ. Pan kä jɛ, ɛn kan gua̱th jɛ ni diaal di kɔ la ta̱a̱ lät cɛ ril, go̱o̱rɛ jɛ diɛ bä lat. Ko ɛ mi ca na yɛn kɛ jɛ na kä thi̱c ni. Kɛ jɛ mɛ tɛ. Cu jiök gilɔ ca bä raar kä live video, cɛ lat ɣöö nɛnɛ Modu Juni, näk ɛ kɛn. Kɛ tëë gar mi cikɛ gaak. Cɛ jiök nɛn go̱o̱r ɣöö bi ni bath, kɛ bath ɛ ci ni Modu Juni bath kɛ jɛ. Mëë la kuethä ni. Kɔ mi cia ŋa̱c ɛ la ɣöö nɛn cikɛ tekɛ dɛɛk. Cɛ tekɛ bɛr Upeno kɛ bɛr Ruc Kiɛɛr. Dhol ɛmɔni a bɛr raar. So, gat ɛn ci wä kueth ɛn wä jiök gilɔ a bɛr raar. So, jiök jɛ nɛn go̱o̱r bi ni bath kɛ bath ɛ ci ni dämuɔr bath kɛ jɛ. Dämuɔr ja̱a̱ni kɛ tɛ. So cɛ jɔɔc ko̱n nɛ näk ɛ kɛn. Min kual go̱o̱r lar yɛ jɛ nɛ. Ɛn i̱ Thaŋ Kuey kɛ tɛmɛ dan te Nuɛri cɛ kɛ yɛn. Liŋ nɔ kap kɛ kɛ yɛn kɛ kɛn diɛl. Kɛn i̱ tekɛ ber ber sɛp. I̱ ko̱ kɛn näk randɔ. Jɛn ɛn ci duɔr wän pɛl walɛ. Ɛ kɛn kärɔɔdiɛn näk rɔɔdiɛn ba kul wä kɛ Nuɛri. Kä ca lat ɛ tɛny ca lat ɛ wä jiök gilɔ nɛ kɔn näk ɛ. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, mɛn ji̱n kuäär tɔ wi̱i̱ kuam ata. Ci ji̱n doctor. Go̱o̱rɛ bɛ cop kɛ ji̱ bä nɛmɛ. Kɔn nɛmɛ, ɛ jɛn ɛ wä kɔn thi̱n bä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci bar ca näk. Kɛn kɛ ro̱l in tekɛn kɛ tɛɛr. Cɛ lon a bar mi cɛ li̱w ni ciaŋ. Ɛ dee cu näk Nuäär. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ. Bia yiëëckun pal piny. Yɛn ni la bo̱o̱th Nuääri. Cuay gatkun yɛn. Baŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ci bar cɛ li̱w. I̱ dɔ̱ŋ ba kul wä i̱ Nuääri näk ɛ tɔ. Cɛ sɛn cɛ mɛk. A walɛ, cɛ ben pɛl ɣöö nɛnɛ, kɛn näk gatdiɛn kärɔɔdiɛn ɔ, kä ci kɛn la ni kɛ live video jɔɔc ɛ tɛny. La kɛn mi ci kɛn wä mot wä jiök gilɔ ci kɛn ɛ thiek kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ dualdiɛn kärɔɔdiɛn, kɛn tala kɛn nyin kɛn ɛ päl kɛ kärɔɔdiɛn. Cɛ lɛ go̱o̱r nɛnɛ. Mi tëëkɛ gaat ŋuɔ̱t kä thiec yɛn kɛ kui̱ wut jɔal wä Juni. Video mɔnɛ dee yɛn ɔ go̱o̱r kɛ jɛ, dee jɛ kä yɛ, dee yɛn ɔ kɔr kɛ jɛ, dee yɛn ɔ gueny. Kɛ firdi beth kɛ ɣöö dee yɛn ɔ lar ɔ nɛy dee ca yiɛn ɛ nɛy kɛ kui̱ ka dee ca näk la driver. Ci kɛn ti̱ti̱. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc ram ɛ näk raan. Cɛ lat jɔɔc ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn näk raan tɔ. Kɛ ɣöö gaat nakä thi̱ji̱n ma tɛk kä ma ram ya Gambɛl ti ca yiɛn kɛ kui̱ ka ram ɔ. So kɔn a kɔn ca la da̱k kɛ gööny ba kɔn cakɛ kɛ bi kɔn biɛt bi kɔn gui̱c ni ɣöö nɛn mɛ ca la di thuɔ̱k. Ji̱ ram ya cɛ kä la lɔ duac jiɛk kɔm gui̱c ji̱ nɛn ɛ thil thuɔ̱k mi ci la. Mëë jakä ji̱ lɔcdä kä jiäk kɛ kui̱ kumɛ kä tha̱a̱ŋ kuey. Mɛ tɛ. Kɛ ci kɛn yiɛn kɛ 90 day baŋ. Kä thilɛ mi cɛ lat mi jiɛk mi di lar ɣöö nɛnɛ ci mak cɛ nɛmɛ cɛ lat nɛnɛ. Thilɛ jɛ. Cäŋ kui̱n ni nyuur kä table bi nɛ kuɛn. A jɛn cɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ di na yiɛn kɛ jɛ kiɛ di ran yiɛn kɛ kac. I̱ ca wä ci nɛmɛ tɛn nɛnɛ ba ran yiɛn kɛ jɛ cɛn a go̱r. So go̱rɛ jɛ kɔn diaal. Jɔɔcɛ a te yaŋ na kä Gambɛl. Tɔŋ tha̱a̱ŋ dun kui̱c kɛn a te yɛn rɛy Gambɛl kui̱c yɛn a yɛn kɛn na kɛn a yɛn kɛ te kɛ gat bär. Te ni cop dhiec ti go̱r kɛ yɛn kɛ te kap kɛ ca ram kɛl ca kɛ thun kap ji̱ diɛn te kɛ thak rɛc kɔn. But a te kɛ thok dee yɔ cakɛ yɛn ŋa̱th jɛ run ba yɛ nyɔk yɛn yɛn nuɔrɛ. Because jɛn ta̱a̱ ci ca ŋic. Ɔ bi kɛn a go̱r bi kɛn a pa̱a̱r. Komi ci ŋa̱c nɔnɔ jɛn kɛn a ku rot pal piny kua tit thin ɔ. Tit ruac telephone du mi ruac kɛ ji̱. Tit ciaŋ jäl kɛ ji̱. Tit ta̱a̱ tek kɛ ji̱ rɛy ciaŋ du. Ɛn gua̱th tit thin kɛ lo̱. Ŋɛth ɛn ɛnɛ. Bä nɔmɔ bä wä luny kɛ yɛ run ba yɛ yaŋ kɛ jɛ nyɔk. Ni ti rɔ̱ŋ kɛ wä diɛ kɛ yan kä nuɔ̱ɔ̱ri ka thin. Ti lät action ko nɛnɛ. Ɛn a yieth ɛn a nyieny wi̱c tekɛ ma ka thin. But la kärɔ̱diɛn a gɔl la kärɔ̱diɛn a pän. Bɛ wä guun kä ŋuɛ̈ni ŋuɛ̈n mi thil luaŋ mi ŋa̱c kɛn ɛnɛ. Ci ciɛ man bi rɛɛk. Thilɛ community mi wut tëëdi kä jɛ. So kɛn la kɛn wa käp tɔn ba kolo ba nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bär ba kä pa̱a̱r. Kɔ mi a bär yɛn kui̱c mi ba wä ca bär mi a bär dhiec yɛn ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛl yɛn. Mi a nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛl yɛn ba bär ŋuan yɛn. Ca ka pa̱a̱r kɛn ciaŋ. Of course la ka liɛl kɛ kɛ wä nɛnɛ ba kolo wä nɛnɛ ca na yɛn gua̱n kɛn diaal. Ca ram mi gua̱n dui̱r mi gua̱n dui̱r mi thik kili nya wen jɛl nya ca ca kap kɛ. But I hope ŋa̱th jɛ kuäär tekɛ system mi tɛn. Kan ŋa̱c bɛ lat mi ci lat i̱ ca lat ini ɛ thɛn kuɛ juak bɛ lat. O ba na yɛn kɛ ba kui̱c mi yɛn ba kui̱c mi nyɔk yɛn kä ci kɛn i̱ tɔ dueer tɔ. Yɛn kɛn a tɛm ruac kɔnɛ. Kap kɛn a federal police ɛn gua̱t ti thin ɔn dee ji̱ guɔ̱r thin. Cɛ gat cuali Stephen Bony ci kɛn a gɔny ɛlɔ̱ŋ. Kä ci gat la ben kä ci wä jiök gilɛ ben kä la video kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ wä jiök gat cuali Stephen Bony a yɛn kɛ. Stephen Bony a yɛn kɛ. Kɛ wä jɛn la gɔ̱rä ti den a yiëth kɛ kɛ ti den a gak kɛ a wä kä thi̱jiɛn. Mi go̱o̱r yɛn ɔ nɛn bi wec bɛ tekɛ mal. Cianɛ nɛ dɛ ɛ jɛn go̱o̱nydiɛn nɛ mɔ mi ci kɛn ŋa̱c yɛn kɛ kɛ ca ji̱ dueeri kɛn ca kɛ jek. Bi kɛ raan gɔny mi ŋäc kɛn nɛn ram mɔ dɔ̱ŋ dee guic nɛ dɔ̱ŋ dee duer dee la thok. Go̱o̱rɛ jɛ nɛn ɛ yɛn diaal gua̱n ni gua̱t ti yɛn thi̱n yɛn ŋuɛ̈ni diaal ti la gɔ̱r. Kɛn ni tiɛn ti rɔɔdu kɛ mi di lar ti rɔɔdu kɛ mi di lɛl. Ko bɛ cop kä yɛ ko jɛ la go̱o̱nydiɛn. Jɛn lar yɛ mi ciɛ jɛn mɔ wä jiök gilɔ jɛ jɔjɔ kɛn la nɛ kɛn nɛk tɔ. Bi kɛn kulɛ bä lar kɛ nuɔrɛ. So which is yɛn yan wulu itagadalu Anyuak Koc bamulu rasa con tagadalu suna umud julu. Ina garal bɛ live video. Selezi min ya dergal nuɔrɛ cin tagadala cɛ bulonu min na garal. Lai bɛn a lar ɛn nɛ kɛ nuɔrɛ nɛ kɛ tɔ wala jɛ nɛ kɛ kɛnɛ president umud julu. But tɛ lɔcdɛ kɛ lar ɛ tha̱a̱ŋ kuec tɛ lɔc bɛ ko thil nuɔr mi cɛ näk ɛ jɛn bɛ kulɛ wuɔn ɛ näk ɛ bär. So nɔmɔ dee lɛ moc kɛ credit kɛ jɛ. Ko mi jɛn system ɛ tekɛ thin ni bi president bɛ raan näk ba kulɛ wuɔk ɛ nɛ ɛ tinɛ. So yic ɛ wi̱dɛ lɔŋ. But mi di̱t ni jɛn lɔŋ, lar ɛ tha̱a̱ŋ kuec tɛ lɔc kɛ jɛ wuɔn ɛ nɛ kɛn ɛ nuɔr näk. Bi kulɛ ben jɔɔc ɛ nɛ nɛ ba kulɛ bä lar ɛ nɛ nɛ kɛ ba kulɛ bä lar ɛ nɛ nɛ kɛ bär. So mëë cɛ lar kä rɔ cɛ yɛn na kɛn na kɛn jiɛc nath kɛn kɛ bath. Nɔmɔ dee moc credit kɛ jɛ. So dee la thank you. So kɛ mi ciɛ jɛ nɔmɔ which is kɛ kuar ti cɛ rɔ dee rial kɛ kɔn nɛ kɛn na kɛ tɛmɛ dan. La bär ric a nɛ kɛn dial thil nuɔr cikɛ nɔ. So jɔɔc kɛ kɔn nɛ kɛn nɛk na la kɛn nɔ bi kɛn kul bä nɔ kɛ nuɔrɛ. Kɛ mi ci tekɛ differences kɛ bi kɛn bath. Ɛn kä rɔ ca dee nɛk ni kɛ nuɔrɛ. Te ci yɛn nɛn kärɔ̱ ci kɛn dee bathä. Ɛnɔ kä cɛn dee la rɛy bär ni dee bathä. Ɛ jɛn tim tha̱a̱ŋ kuey. Tha̱a̱ŋ kuey thilɛ mi ŋäcɛ thi̱n duni nɔmɛ lɔŋ ni cɛn bɛl ɛlɔŋ. Ya. Jɛn ram mi cuɛ lar ni mi ni guac kɔn jɛ ni kä tuk de jɛn ciɛ dee nɛk wur yɔl puɔt yɛn. Thilɛ ram mi dɔŋ. So kä mɛn jɛn nɛk ɛ kɛ jɛ kuac lɔt kɛn dämani ŋa̱t dämani. Nɛmɛ kuɛ lar nɔ yal di gar. Ci mi dee ciöt tim. So kɛn i̱ ciöt tɔ cɔn gör wathin ku ci jɛn agenda dä. Jɛn guap bi agenda dä pek thin nɔmɔ tiɛt rɔɔdun tɛ. Yɛn kɛ na rɛy Gambɛl. Kap kɛ na. Riɛk jathin. ብዙ ችግር አለ። ብዙ ችግር አለ። Ca yɛn na thia tok. Ti jal jɛl kɛ ji̱ ti wany ti la dee. Ku thandun ti kɛn Gambɛl kui̱c kɛn yɛn kɛ na kui̱c kɛn kap kɛ na kui̱c kɛn ŋu tuɔɔk. La i̱ ben a yɛn kɛ ba i̱ ben mam baŋ kui̱c ŋu lɛ rɔɔdun. Ti rɔɔdu guɔ ti thin ɔ jal mi kath kath guɔ kap cuɔ̱ŋ. Guam mi ti nin ŋuan thin cu wä thin. Tɛn kɛ ta̱du kä ruadu. Bia tɛ mal. Jɛn mɔ go̱o̱r a lar yɛ.